43 motor 3897, quinta 4261, octava Marta Campillo Gutiérrez, Oviedo Atletismo, 3:48.71, novena Marina Muñiz Martínez, Llanera Atletismo, 3:55.83,